Mana d Samir Saɛdawi, d anwa, anda i ilul? Samir Saɛdawi d yiwen ilemẓi gar ilemẓiyen akk n Leqbayel. Tamurt-iw, taddart-iw, nekkini exactement n Tadmayt n Sidi Ɛli Bunab, taddart-iw exactement qqaren-as Iɣerbiyen, di tɣiwant n Tadmayt. Voilà. Samir Saɛdawi yekker-d d amecṭuḥ, ay ileḥḥu, ay isell, yetteddu di tejmaɛt, isell i yemɣaren, isell i icennayen. Oui. Amek i d-iruḥ ɣer ccna? Amek i d-ruḥeɣ ɣer ccna, la vérité, ccna, la première fois i d-kecmeɣ ɣer domaine-agi, bon, yella deg wul-iw déjà, yella deg wul-iw. Mi ara tḥemmleḍ lḥaǧa, tḥemmleḍ-tt. Après, amek lḥaǧa i d-ixedmen l'envie, vraiment, akka d-kecmeɣ deg domaine-agi, c'est le chanteur Kamal Rayaḥ, ad t-id-iḍekker Rebbi s lxir, u teɣzi leɛmer-is. Nniɣ-ak akken i k-d-nniɣ, akken nqeṣṣer avant ad nfilmi. Nniɣ-ak sliɣ i la chanson Kamal Rayaḥ. Di tmeɣra, à l'époque-nni, même si un poste cassette, ulac les DJ, ulac, sliɣ i la chanson Kamal Rayaḥ, yeqqar-as Ay azaglu yurzen ɣef yiri, je pense c'est le deuxième album-ines, à l'époque-nni. Tesseḥr-iyi cwiya la voix-ines, yesseḥr-iyi win ixeddem, ixdem-iyi-d afud i wakken-nni, akken mi s-qqaren akken, i wakken ad ẓedmeɣ, akken ad xedmeɣ ayen akken anda lliɣ akka seg. Ula d keččini tḍeggreḍ azaglu yellan fell-ak u tkecmeḍ di ccna. Justement, après, yeɛǧeb-iyi aṭas, aṭas Kamal Rayaḥ, j'ai découvert, bon, les albums-ines, ttḥessiseɣ-as aṭas, ḥemmleɣ-t. Même après, di taddart, imi ara nxeddem timeɣriwin n taddart, waɛḍ amek, à l'époque, c'est pas les, mačči d la sono-agi n tura, c'est lqewwa, tin, la sono-nni yellan di lǧameɛ tura, tin i s-ttedden akken, le grand haut-parleur-nni. Qqaren-as lqewwa, i sen-qqaren lawan-nni. À l'époque-nni, ḥemmleɣ ad ɣenniɣ di tmeɣra deg taddart, ad rreɣ, amek s-qqaren, ad rreɣ la chaîne, i wakken ad d-ɣenniɣ une chanson, acu. J'aime bien Kamal Rayaḥ. Kmaṣeɣ akka, kmaṣeɣ akka, tella, amek i d-nniɣ, il a l'envie, tella, sɛiɣ une volonté, vraiment, parce que j'étais jeune, 15, 16 n sna, tella leḥrara, akken qqaren, voilà. Kamal Rayaḥ iɣenna-d azaglu, iɣenna-d ɣef iɣeẓran, ɣef idurar. Aṭas i iɣenna. Yeɛni, iḥuza-k mliḥ, xaṭer iɣenna-d ɣef wayen tettɛaceḍ ula keččini. Mačči kan d annect-nni, nekkini ad k-qqareɣ, la première fois, teɛǧeb-iyi la voix-ines, sliɣ un chanteur yettɣenni, vraiment, yesɛa une voix tḥuza-yi nekkini, j'aime bien la voix-ines. Après, s lweqt, découvriɣ daɣen Kamal Rayaḥ d la région daɣen, Sidi Ɛli Bunab daɣen, la région-nneɣ. Ixdem-iyi-d, amek d-nniɣ, yefka-yi-d, Kamal Rayaḥ yefka-yi-d, iɛawen-iyi indirectement. Balak ur yeẓri ara à l'époque-nni, mi tura ssneɣ irkelli, yessen-iyi, ssneɣ-t. Mais l'époque-nni ur yessin ara, ur yeẓri ara meqqar Samir Saɛdawi neɣ mecṭuḥeɣ. Iɛawen-iyi indirectement. Parce que tellement ḥemmleɣ-t, j'ai essayé ad uɣaleɣ am netta, neɣ ad iliɣ am netta, neɣ ad sɛuɣ un album am netta. Yefka-yi-d afud ar daxel-iw, ar daxel-iw, yexdem-iyi-d lkuraj, voilà. Ula d Ḥusin Aẓar, tjebdeḍ-d cwiya seg-s. Ah, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Yella daɣen Ḥusin Aẓar-agi, c'est la même chose i yeḍran am Kamal Rayaḥ, parce que j'ai entendu la voix-ines Ḥusin Aẓar, il a une belle voix. Parmi les très, très belles voix. Ḥusin Aẓar daɣen. Après, j'ai fait une mix deg-i nekkini. Sliɣ i Kamal Rayaḥ, refdeɣ ciṭ, refdeɣ Kamal Rayaḥ, refdeɣ daɣen Ḥusin Aẓar daɣen. C'est pour ça d-créer, ur teqqar ara créer, parce que acu d-créer, lfen d lfen. Tzemreḍ ad d-créer, lfen d lfen. Lfen, c'est un don, iḥemmel-it yiwen, ça dépend, d sser, yella win yesɛan sser ma yettɣenni, yella win yesɛan sser, c'est tout. Mais sin-agi ɛawnen-iyi aṭas, aṭas. Indirectement ɛawnen-iyi, ur faqen ara, mais ɛawnen-iyi. Sliɣ-asen aṭas, gar-asen nejreɣ-d abrid di tlemmast. Gar Kamal Rayaḥ akked Ḥusin Aẓar, ṭṭfeɣ-d abrid-iw di tlemmast. D sser. D lecyax-iw, d lecyax-ik, d sser ay sɛan. Llan gar iɣ-izwaren, mani-d Sliman Ɛazem. Sliman Ɛazem d tigejdit. Sliman Ɛazem, akken i k-d-nniɣ, akken nqeṣṣer, wigi, Sliman Ɛazem, Ḥesnawi, Lunis. Ad fell-asen yeɛfu Rebbi irkelli, Lunis s teɣzi n leɛmer-is, Lwennas Meɛṭub, ukad irkelli, ukad i c'est une référence, yeɛni que beɛdit fell-aneɣ aṭas, aṭas. Zemreɣ ad d-hedreɣ fell-asen wigad-agi, parce que wwiḍeɣ ara niveau ad d-hedreɣ fell-asen. Wigad-agi nḥemmel-iten, wigad-agi d taqbaylit. Akken ad k-d-tesfehmeḍ mliḥ, wigad-agi d taqbaylit, yeɛni que kan weḥd-sen, d lɛibad ur ttuɣalen ara. Nekkini balak yezmer ad iremplasi yiwen. Mi nutni, non. Ad nuɣal ar ɣur-k, a Samir, la première chanson, amek txedmeḍ les paroles, la musique, llan igad ixedmen les paroles weḥd-sen, llan igad ixedmen paroles et musique, keččini amek txedmeḍ les chansons-agi? Nekkini skiddibeɣ ara fell-ak, nekk d aleqqem i d-leqqmeɣ, la vérité. Bɣiɣ ad ceṭṭḥeɣ Lḥusin Uẓra, bɣiɣ ad ceṭṭḥeɣ Kamal Rayeḥ. Xedmeɣ les paroles akken ssneɣ, akken zemreɣ, akken i d-yefka lmux-iw daɣen, parce que chaque yiwen amek yella lmux-is, amek i yettxemmim. Balak d ayen i d-yefka lmux-iw, akken i xedmeɣ tamedyazt-nni i ssneɣ akken di l'époque-nni, d ayen i d-yefka lmux-iw. Mais la mélodie neɣ acu, d agum i d-ugmeɣ, ugmeɣ ceṭṭḥeɣ Kamal, ugmeɣ ceṭṭḥeɣ Lḥusin, j'ai créé la première chanson-inu. Voilà. La vérité. Samir, les chansons-inek yakk, c'est les thèmes tesɛacen i yilmeẓyen. Justement, ccɣel-agi i t-xedmeɣ, parce que ufiɣ-d belli ilaq ad tili lḥaǧa différent ɣef wiyaḍ. Tura ma ttɣenniɣ nettemcabi irkelli, am akkenni lḥaǧa, ça va pas, ça marche pas. Mais nekkini, j'ai essayé akken ad iliɣ unique cwiya zeɛma. Akka, ad d-ufrareɣ ɣef wiyaḍ ciṭṭaḥ. Parce que aṭas n yicennayen i d-inulfan. Aql-ik ad tettwaliḍ, aql-ik ad teṭṭafeḍ les réseaux, ad tettwaliḍ. J'ai décidé di lmux-iw ad xedmeɣ un style, sya, d sya, sya. Yezmer ad d-yini anɛam, yezmer ad d-yini ala. Sya, le style, j'ai essayé de chanter les sujets sociaux, ayen yeɛnan les jeunes, ayen yeɛnan tudert-nneɣ, ayen yeɛnan, amek teqqar, tudert n yemdanen, ayen nettɛici. Surtout les jeunes. Ttqessadeɣ-d aṭas les jeunes parce que ẓriɣ amek ttɛicin, ẓriɣ amek, parce que j'étais jeune, ula d nekki, ẓriɣ comment ça se passe. Ula tura mazal-ik jeune. Samir, keččini tettawiḍ-d les sujets sɣur-k. Ouais. D acu i ad d-tiniḍ ɣef yifennanen yesɛawaden tuɣac imezwura, ad k-d-yini c'est un hommage? Non, wellah ma zemreɣ ad d-iniɣ ɣef ccɣel-agi, parce que même nekkini ɛawdeɣ les chansons, Kamal, ɛawdeɣ les chansons Ḥasan, donc je peux pas ad d-iniɣ. Sur l'autorisation-nsen. S l'autorisation-nsen, oui. Mais je vois que d-iniɣ tura akka, ttwaliɣ la génération, la, lḥemdullah, llan c'est des très très belles voix, ttɣennin très bien. Xedmen ayen i ilaqen ad xedmen, ttmenniɣ-asen ncallah rrbeḥ, ttmenniɣ-asen ad avansin amelyar. Je suis pas contre ccɣel-agi nekkini. Igad i k-iḥemmlen, d acu ad sen-tiniḍ? Ssneɣ ḥedd ḥedd fell-awen, ḥemmleɣ-ken aṭas, aṭas. Tanemmirt-nwen, ttḥadaret iman-nwen.